Ҫулсемпе тротуарсем пӑрлак пулнипе, пухӑннӑ юра вӑхӑтра турттарса кайманнипе кӑмӑлсӑр республикӑра пурӑнакансем. Кун пирки вӗсем регион управленийӗн центрне тӑтӑшах ҫыраҫҫӗ. Унта палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫулсемпе кӑмӑлсӑррисен йышӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут ӳснӗ. Ҫынсем интернетра пӑрлак ҫулсем пирки кӑмӑлсӑрланса ҫырни тӑтӑшах тӗл пулать. Тӗп хулари Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем те Салют культура керменӗ ҫывӑхӗнче утма йывӑрри пирки пӗлтернӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитнӗ ҫӗре унта Дорекс пӗрлешӳри рабочисем ӗҫлетчӗҫ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансене ҫакӑ тӗлӗнтернӗ те, савӑнтарнӑ та. Ҫав вӑхӑтрах урамӑн тепӗр енчи тротуар пӑрлак, утма май ҫук. Урасем шуса ӳкеҫҫӗ, мана инсульт та пулнӑ эпӗ, ҫавӑнпа питӗ хӑратӑп ҫӳреме, ҫулсем питӗ пӑрлаклӑ. Любой ҫул ҫине тухан пур ҫӗрте те пӑрлаклӑ. Тата ак ҫакӑнта пирӗн энтузиастовра пӗрремӗш ҫуртран пуҫласа 23-мӗшчен ҫанта ик еннелле автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ ҫанта ҫура ҫӳрекенсене валли пӗр ҫул та ҫуккӑ. Вара ик енчен лартаҫҫӗ машинсем, а пирӗн ҫулпа ҫӳремелле. Унта татах пире хирӗҫ ҫулсем пыраҫҫӗ. Унта тасатман ҫулсем питӗ начар. Ӗлӗк ҫанта тасататчӗҫ, халь тасатма та пӑрахрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри урасем ан шуччӑр тесе пушмак тӗпне ятарлӑ хатӗр ҫирӗплетет. Пир татки яваласа ҫыхакан та пур. Ҫулсене пӑртак хӑть мӗн тумалла, сирпӗтмелле, песок, хотя бы песок. Капла ӳксе тем шӑмсахсене ватма пулать вӗт. Особенно ват ҫынсен, ҫамрӑксен час чӗрӗлет-ха, ваттисен час чӗрӗлмест. Хула администрацийӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн ертӳҫин Павел Чернышовӑн сӑмахӗпе ҫанталӑк улшӑнса тӑни ҫул-йӗре тирпейлес ӗҫе чӑрмантарать. Регион управленийӗн центрӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал тротуарсем пӑрлак пулнипе кӑмӑлсӑрланса ҫыракансен йышӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах. Акӑ, Сӗнтӗрвӑрри хулинче утмалли вырӑна тасатманни пирки пӗлтернӗ, тӗп хулари Гагарин урамӗнчи пӑрлӑ ҫула сӑнӳкерсе ярса панӑ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ҫулсем пӑрлак пулнипе тата юр тасатманнипе ҫыхӑннӑ 862 ҫыру илнӗ эпир. Вӗсене республикӑра пурӑнакансем тӗрлӗ тытӑм урлӑ янӑ. Ҫырусем ытларах Шупашкар ҫыннисенчен килнӗ. Ҫавӑн пекех Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар, Етӗрнепе Шупашкар муниципаллӑ округра пурӑнакансенчен. Водительсем тасатнӑ юра газон ҫине тӗксе хӑварнипе кӑмӑлсӑр. Ҫуран ҫӳрекенсем ытларах ҫул пӑрлак пулнипе. Пӑрпа ҫуталса тӑракан тротуарсене сӑнлакан видеопа ӳкерчӗксене ҫынсем социаллӑ тытӑмсенче ҫине-ҫинех вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталне ярса паракансем те пур. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа унта урамри тирпейсӗрлӗхпе кӑмӑлсӑрланса 217 ҫын ҫыру янӑ. Регион управленийӗн центрӗнче ӗҫлекенсем ҫитменлӗхе пӗтерес тесе ҫийӗнчех ведомствӑсен е муниципалитетсен ертӳҫисемпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва тимлӗх уйӑрма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев.